Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Marulupuluk maho jala marlas ni roha ali borusyon, ay idama, na Roma ahu maringana di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata ajar hormatu hami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mamatanami asa hutadahami hatuan nami nasian hoi, pargugoy hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasa poda nalipe, saitogihon mahami diak kadalanmu, asa hutadahami ho, hanguluan nami manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita. Amen.
Patik ni debata di minggu tadi bagasa sederion. Imana tersurat di patik palimahon sahatu patik pasapuluhon songonon ma. Patik palimahon ikon pasanga pemudo natorasmu asa mertua hoja leliling mangulu di tano nanilehon ni jahuba debatam diho. Patik paunopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakuk. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiahon unakko olo makatidakkon hatana sotutu maralohod dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata tarigot tu patik na sapului odo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatatta pargogon na sohatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosa ni amama tu pinopparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton. Pinoppar ni akan na sogoroha diau. Alaya sidor haku di akan na ribu-ribu. Akan na marholong iroha diau na so mangalaosi patiki sonima patik di debata di parminggot ta sederion atong rak mangidugogo mahita tu debat ni debata lau mangulahot tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik ini amen. Mari dehita Tato pautima dosat tanda gudangi tuadupan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomor hamida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati itu madikot dalanna. Asa mangolu ibana ido di pangidoroham. Alani i upan pangidohami. Saya sudah ti matoro-torum asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sudah dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaniak kedusatta.
para siroha jala pardegan basa do jahuba, labas tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tuhita hobar tuak kado syatta, jala dang dibalosot tuhita hobar tuak kahajahatotta, songon asin rohani amama mida anakna, asin rohani jahuba diakka namak kabiari ibana, hasanga pemma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Turpuk epistel di Mingguta Sederion, di mana tersurat di buku Filipi, bidu 2 Mamuka sian ayat 12, sahatu ayat 10 welu, marsika soring mahita majaha. Marsitong ni roha mangalului hanguluan ni todi. Oppe hamu nahi naholongan, songon totong ni pangolio muna na sailaon, unang hola juppa di hamuna ahu lam songonima di nalahu pada udawahu, mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluau muna. Dinasa pabahenan muna, unang mahamu marungut-ungut, unang ma marroha ganggu. Marsitio pamahamu tuhata hanguluani, bahan puji-pujian diahu di hari ini Kristus, pabuana naso magopo, parlo jongokku, jalai dada naso marguna halo jauku. Rak mahita dia saplelu, laos ima halas sok kamu, jala marlas ni roha mahamu rap dohot ahu. Songonima epistel di Minggu Sederion, martua do akan atau mangion hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Mari dehita.
tidak koma haporsiao tai songon nani tidak koni dongatta sa haporsiao di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubuan ni si Maria na gabe-gabe siya tondi porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ala Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu do sogot danging halak nong mate dohot dihangoluan na sora suda amin. Tabigima ide puji-pujian na sinorani kor inahanna laos diuduti mamuse kor ina debora
Tapi gema titing doh akan amasa di huriat asa minggu. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Tapayuhut matiting na maragam di Minggu tanggal 10 sada Desember 2022. Na parjulo goarne Minggu ta sadarion ima Minggu at pen na patuluhon. Topik Minggu marolopolop manomo Tuhani. Na paduahon kelompok kor tu Minggu tanggal 10 Desember 2022 di pukul 7.30 na mangisi kor ina Esther, ina Hanna, ina Deborah. Pukul 10 ina Kamis ama Salom ama Jericho. Pukul 15 remaja NHKBP ama Huria. Na patuluhon padidion na badia dohot malua irreguler di hari Minggu tanggal 10 Desember 2022 nanaing ro on patupau ni huriat do padidion na badia dohot malua irreguler tuaka nanaing pasidohot asamat daftarhon tu huria marhite situa sektor tabe. Pendaftaran satu tanggal 10 Desember 2022. Tuaka nang mendaftar lau maddohoti malua asaroma sadarion mangihuton pertemuan na parjolo. Masuk jam 14 WIB. Maringanan di gedung gereja lantai sada. Jala tuaka nanang dohot tupadidion na badia asaroma natoras na marguru di hari Kamis tanggal 15 Desember 2022 pukul 16. Napaupaton papungu pilihan amplop Natal mulai Minggu ta sadarion patupau tado papungu pilihan amplop Natal di huriata selama bulan Desember di pasahat Mei digano papungu pilihan paduahon dung sidung jamita na palimahon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial mau lihat tema di pasahat huriata tu sudah ruas nau pasahat ton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial satu bulan Desember 2022 on tuaka naso pasahat ton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe jadwal Natal napon jadwal Natal di huriata Minggu ta on ima na parjolo Natal sekolah Minggu dimulai sian kelas 4 SD 1 SMP masuk pada Minggu hari ini Minggu 11 Desember 2022 masuk pukul 16 WIB. Na paduahon Natal remaja di hari Sabtu tanggal 17 Desember 2022 masuk pukul 17. Napapituhon torop ni ruas nama dohoti par mingguan tanggal 4 Desember 2022 godanga 530 halak. Na pawaluhon ruas nama ulang tahun kelahiran 49 orang, ulang tahun pernikahan 11 keluarga. Padita dohot parhala doha KBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 5 sampai dengan 11 Desember 2022 hatani debata napasikopon lasni rohamuna tersurat di pasalmen 10 ayat 12 saya parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami napasiahon pilih bulana dohot tahunan torop napasahaton pelia bulanan di bagasan Minggu tahun godang na 4 keluarga godang ni hepengna 1.830.000 rupiah
Napasapuluhon pelean iura diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iura diakoni sosial huria di bagasan minggon godangna opat 8 kepala keluarga. Godangna 1.625.000 rupiah. Napasapuluh sadahon barita habot ni roha nunga marujung ngolu sahalak ruas ni ina ruas ni huriata ima inang Rosdina Boru Bitang tubuh tanggal 29 September tahun 1963 Moding Minggu tanggal 11 Desember 2022 tutup usia 59 tahun Imana hina baluhon ni halak amata LS Simanukalit nasian sektor Roma tuhatama na mangapuli sudah keluarga na tininggal honna napa 10 dahon keuangan gereja huria 10.454.000 rupiah pembangunan 2.244.000 rupiah pusat 1.207.000 rupiah amplop tu bencana Cianjur 3.061.000 rupiah jumlah 17.006.000 rupiah Maulo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi mapa tu parhalado radedo hami paninggaton songoni matiting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya dipasu-pasu tuhat tama peleani baen sangap di goarna amin. Tapi gema ede puji-pujian nasino arahon ni kor ina Esther.
Maret dehita uhut papungupelian sada A tu huria, sada B tu pembangunan. Dameni debatana sumurung sian salhut naroha, imana mengaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salhutna, dihita salhutna amanami do inanami nahina holongan di bagasan minggu sadarion minggu Advent na patuluhon
barita nauli nagabi ujahan si pausorus rotta imana nienek sian surat panurirang Jesaya bidu 12 ujah hamasian ayat sada rodi ayat onom songonom madu di sini. Jadi dohonom muma di arina sesedai mauliate ma'ahu tuho ali jahuba ala diri masih ho ahu alai nunga marpamuati rimasmu jalanunga dia pulih ho ahu idama dibatado hatuauku ibanahu haposi jadi dang mabiarau ai Tuhan jahuba do hagugoku doh puji-pujiaku doh majadi hatuaon diahu. Jadi marlas ni roha kamu manahui aek sian mual ni hatuaon. Jadi dohono muna ma di arina sesedai puji hamu ma Jahoba jala jauh hamu ma gowarna pabotoh kamu akka jadi-jadian na di tonga-tonga ni aka bangso jamitahon hamu gowarna natibuli edehok kamu ede puji-pujian tu Jahoba ai nunga dijadihon halongangan si botoon ni liat portibiot sugut marulupulum jala Maria iya maho ali isini sion ai tibuldo di parsitongami nabadia ni Israel ima sahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molot tapayutihut di padohan ni panurirang Jesayaon adong do sada panurirangon na pinabotohon ni panurirangi di tonga-tonga ni bangsui taringon akadia ma nanaing di pamasa di bata tu tonga-tonga di bangsui dung mardalan bangsui mamolus akahamawolon jadi bui dohonon panurirang Jesaya dison ala di ida ibana ma ikon jumolo ado pani bangsui do ima parukilon na bagas ima marhiti sian habuangan ni bangsui ima tutano babili ima dinalaho sasitongna carani debata do dinalaho mendidik manang dinau paudiudihon hapor seau ni bangsui asa takas na sida dinalaho mangula ima lumobi di bagasan hapor seau tu debata jadi bui dong dohonon di ngulu ni hajol mautah ada orang so sahat na pinar baga-baga ni debata ima taringo tungulu na didok ni si Jesaya di sona kiningan aka hatuaon aka lasni roha do hangungulu na pinatongon ni debata alai di sido ikon di ida bangsoi do adong do sada proses na bui mamboto babua anggo debata maragam do carana lau pau dihon ngulu ni jolma jadi dak pola pitor bulas do pitor dila tuhani ima songona didok ni Jesayai ala nia hamai ala di ida adong do sada pangalaho ni bangsui sada pangalaho nasai menganggap babua pamurahudo jala murado HP dinalau manggulum dohot membuat ima aka nauli nasihat Tuhani so pola lapatanna adong sada perjuangan di ngulu bangsoi apa sabutulang ko Tuhani dak songoni ati ikon adong do sada proses di ngulu ni bangsoi ati jala siam prosesi do na mardalan di ngulu ni jolmai asa di sido tarida ma perbui songo dia ma nanyulan nasida jadi yang guna kiningan ni di dok di ayati di takas dok
di arina sesedai, di arina sesedai, pada suatu waktu nanti ada situasi kondisi na iko jalon nasida lasni roha alai dung malua nasida siap paru kiloni. Nah, dia malapatan na di bagasani di ngoluni na di dok ni si jasayam alam dos songo di ngolutta molobui do hita dapat sesuatu pangidu tei murah biasanya dan apa al arga dia teh dakul arga adulu berbeda molo di ngolutta contohna jolo marsia bagi do hita dinalaho mangulau di sada ulaon dungi bui dapo tema perbuenai pitor arga situ tudo di hilala roha bui do tapatudus songon akayana kotai ba bereng mak bahasa murah-murah yana kotai contohna dan apalah diargahon aka natapasa hati ate nauli na dinggan na tu akayana konia te ahana dipinangidu talean ahana na diri kotibana pitor boy do dakurana lalu jai ale bereng mak sipata lomos do roha jala sipata di bagasan rohani hita gabi songona palo tahe dang hirana so diargai ape ngaluja mangalului taringot tu ahanang narikot di goluni anakku nih. Hidup ini memang di bagasan di ilmu pendidikan malu itu memang proses di dalam melakukan pembentukan jati diri manang mentalitas ini sedajolma memang ikut betul-betul takas do ya teh. Aha do na takas na di jalonai sia dia do boado carana. Idum ini dia Muhammad Nabi unang pamurahui tadi. Contohna moladong na dipangilu anakku ni Peter Dilian. Memang itu kebutuhan na ya teh. Molo dilihat pe contohna ko bainot da doa. Songo sada agori tugas syarat di bagasa ini. Bujunian dapat mui umpamana magati hempo maho. Nai baru alai ommajo ikon ulahon ommu. Molo sekonda julu lapatan ikon diajari do ikon papungu-pungomu ma uang jajanmu umpamana unang pitor langsung dipai bisoko tabung mai molo hurang non boy ma ditabai. Ale adung ma di si pendidikan. Manang ulo do jujur ngahai ba manguda di sebelah timuran nate depak kisaran. Ai daneki molo masa mapanen ima marguarna maketek. Anong bosen maboto maketek songon na diulani sirut. Sina om ya teh. Molo panen mambal-bal deui teh. Seedong do bulir naina na marsapatan. Jadi dak mulak sekolah pitor di pabungu dun, di pabungu. Bau luru dapot ba sadari bau luru gudang wih. AKM ya teh. Manang na 3 kilo di pamupu di baga di sematu toke. Ba bunga wangi. Jadi sukum mak itu wangi. Bah asa adung do mangan non umpamana imana neng manuhor neng bagati tas sekolah na. Oh dua teh. Alana dang bui dapot magati tas sekolah manang sipatunai baru anggodang adong modal na bui leonon tu na tua na asa bui tabaun na manuhor nai baru. Omai pendidikan ini teh. Nah, lo songoni do nang di tonga-tonga ni ngolut tapi proses ni debat di ngolut tapi songoni do teh. Sotung na dinok adong do jolma sai majak mi tahun contohna gampang lui bahasa do Tuhan ni di leon pangi duamu toho lui ya te alai mo lo Tuhan ni nak pedidok di goari songon nanyo si jasayai alai ikon tok tondo takas nasida mangulahon-ulahonna asa bui jupang ibana parbue na niulanai marhite imana kiningan
akan adinggan na nulay bana saliling ngolong nate. Nah, odo na didok nakiningan di minggu apet tahun nate. Nah, manu-manu hita te sonari apen dapat tuluhon. Apalagi di ayaton nama ngarahon ima apen namarlas ni roha ulup-ulup. Nah, maimahon do hita te dalapatan na dang be maimahon hita ima si palua nong tubuya le. Alai na maimahon do hita tujulu ni ngolutta ima haroroni si paluai tu tonga-tonga ni ngolutta tu portibion lau pasahaton hangolua ni. Pasahaton na do hangolua tu hita. Pasahaton na do hita tu banua gijang sugut surgoi. Pasahaton na do tu hita salutna ahana tapangido di siat Tuhani. Ale ada na ni Tuhani songon halak na may mahon ima di haroroni aka pasu-pasu ni Tuhani ikon tok tong do imana marlas ni roha dinalaho manumunomu Tuhani di bagasa Tuhani ati. Songo dia mah gobar ni ngoli halak Kristen na marlas ni roha na manumunomu Tuhani. Adong do di gobar colma marupulup marlas ni roha manumunomu Tuhani. Nang ditiki aka piga-piga nang ditongatoni bangsoi holan marhite aka si pangano nate sinumon las roha so kita maju nang madapoton Natal to baruon las roha tatu horube baju ate baju ama muse ngata persiap muse dijabut akan lebar manang na horden dui ate manang taplak meja dui sampai bui do kita las ni rohaton nang mar Natalon tato mutumu Natalon sampai marutangi umpamana jo ate kan asal majulas ni rohai unang lalu di tonga-tonga ni buta. Dan apalah songoni ati dipaksa ngol ni cuma marlas ni rohai bana manomu alalas tubuh Yesus nama masuk-masuk ngoluta gabe tak tapi kirhon manang tu bulan naro Roma aka tukang kredit ate majalo muse ulu do ditarik muse ati. Aya nung songoni colma oh asa bui mak iko mula do tuhu tak mula tuhu tai mana badi pijami mak aka korung na dia te buri ape duk saak mau muse duk saak ma mula sianan tortu penggadaian ma dak jabu be te bayi mak las ni roha song dia mak ima kuarna las ni roha hagori na palsu du te na pentasi kamu lolas ni roha pentasi gorna dang nama notong ya ti jadi molo didok las ni roha di sonsa butul tak soal pesi pangangon sinun nah diajar ho Tuhan ini panuriang iya ti di bagasan nguli colma las ni roha ni colma ima hapor seaon na mangulu ibana di nalo makamulah tehon di tonga-tonga ni nguluna ido na paling utama dan gabi memaksa diri ya ti ima las ni roha adung las ni rohana badua muse las ni rohani aha ala adung pakirimon nak sarupa do molosonarion ala masa do demam bulan wa ngate apalagi aka ama teh dak boto kaine adung do hamu na demam bola piala dunia dak kamu ngate ay adung do songoni de bah marsak do imana inaon molodang monang ke 11 ahori negara na di idola honi mana ima tokan manang songo dia aturan na Inggrisnya do monang di rohana HP Perancis Brazil hian do di rohana ale GB Kroasia umpamana kan asana pindah ikuti do iya te banam dang las rohana molodang apa di rohana kan idui dang las rohana apa sebetulnya aha malapatan nih coba mojo monang mana di bagasa rohanai lasia rohana hebat ina kesebelasan nawu idola hono monang lasma rohana apa sebutuna ahamai kepalsuan dui sebutuna itu nalas pe rohani jol maun lapatan na terbuah ma roa pengaruna tu ibana gabi adung manian taba baju-bajuna ala ni monangi kola lasni roha songoni dui ya de kan idui manang talu pe adong la songoni
lo disipak ko do televisi ya deh ala talu na di udah ni mana bayar duk do songo ni kayak songgah hima kadongan na bui dui dang bui di sisi anak kon na kok bapak diem aja nih nak na so di boto hodo telu do siahanin na si pele umpamana kan oh maka geleng nau ala di boto to Brazilon bintangnya si pele mur ma una pola saya dia ho odo ngatalu be baba na butul masih pele begu ho ni do anak kon nai ma jadi ngaru pengaruh nah di dong di bagasan di sona berdua hon rolo pulop di halak Kristen olo pulop di tonga-tonga ni nguluni hita halak na porose ima ala takas doi nata olo poni adong do sada pakirimo natakas di tonga-tonga ni ngulut taon ima perbedaan ahma natakas ulup-ulup tak di nata tomu-tomu Tuhani ala takas taha porsihai do babua di bagasan ibana adong hasit tongan di tonga-tonga ni ngulut tu arisogut nang sonari babua ibana do si bain las ni roha jala di da ibana do di nalomangalan mual hatuaon tu hita jolmana porsia adong do hubungan na tu hita teh odo na didok bukan sukacita yang palsu dalam hidup kalian tetapi sukacita yang pasti dalam hidup orang yang percaya takas dua teh di ngulut tahun anggodang merdongat to debata hita anggodak takas tahap porseai Tuhani di ngulut tahun ai boy do hita makilalahon akadinggan bahasa do pakilan na uli di tonga-tonga ni pardalan ni ngulut ta pasti dah molo halak na porsia alai molo nunga takasi baga senguluna lasro haku mangulupun nah talon lasro haku manomu Tuhani satu adigan alaniaha ala tau paturehon hangoluatku do di ngolut taon do ibana adong kepastian idon nakiningan di ayati nakiningan jadi marlas ni roha mahamu manahui ait sian muali hatuaoni jadi dohono munama di arina sesedai puji hamu ma Jahoba jala jauh hamu ma guarna paboto kamu ma jadi-jadianna di tonga-tonga ni aka bangso jamita kamu ma guarna natibuli edde kamu edde puji-pujian tu Jahoba ainunga dijadihon halongangan si boto oni lihat portibion subut adong do kepastian lasni rohayate dang na palsu di tonga-tonga ni hapor siyotai na ala ni do dia mu amanami do inanami dihita kana toktong marlas ni roha lahu manomunomu Tuhani di ari suguti toktong mahita talehon dirita sian nasarohat tamamuji debata atik pe memang tak ukui do di ngulut tahun saya gudang do akal marsikat soring aka paru kilo nia deh ale pos rohata nak pe paru kilon hamaulon na tarupi dang lapatan nai dang marlapatan do di ngulut tai alai saya dong do di bai Tuhani molo marsia bagi be ngulut ta lau memperjuangkan akan nguluon ale adong do tujuan ni debata asa arga do nang na nilo ni debata tu hita te masai tabu do ya de arka do sudah nakin upat orang tu hita te suatu hita bangga do molo dapat masih sesuatu tanpa mengula atau di gaya hidup sekarang banyak orang mengatakan yang penting cepat dapat ya kan ada yang kan cepat dapat instan dak tabu ya te Holan Indomie do nate buate elang nate instan di gorgori ma las terjelang di bema akembunai ale hati-hati dui molo holan ido dia lakamu mana terjadi olo do gebe hacip do siubeu nate bebesahi nang napala madu kau epitor soma hamusiate ale ingot di zaman waengon perlu do hita hati-hati
dan bijaksana marbisu kita memilit ahano nang si pangakonota di ngoluon nate. Ulu do nate bui mabesahit. Tutu do tahinang nate bui mabesahit. Ini mereka kamu mai. Apalagi mulut apalagi gudang makan nate bu ate na marna talon nate. Aka jagal manon gudang mai ate akan namar bida-bida wa terus mak. Tabu malangon terus dui apa yang diingok be kolesterol late nak pula na subui alang ni besoknya ale dak sude na paeti dak tahu tuhahi pason udang lu na paeti ni nguluon ate gabe tahu tuhahi pason ni ngulu ni hapor seota songo si panganun ni mah tu kan ubati bukan paet deui ale gabe pahisaron pamatang ate namar sai itu kan so nido nang nguluong. Nah alanido las niroha di hita halak Kristeni satu tikion imalas niroha di bagasa Tuhan te. Sotung las niroha holan alani aka haulion na di tonga-tonga ni portibion. Molo tung adong pedi batu padu saluhut na tok tong mahita mandok mole hati tutu hatta te. Sotung naga bedak tataringoti. Songo dia matuhani di tonga-tonga nguluta lumobi hita naung. Dapotan aka ragam pasu-pasu nasihat Tuhani di bagasan ngulutai. Alani do didok di bagasan ayati didok di topik minggui marlu pulup mahamu manumu Tuhani. Bersukacitalah menantikan Tuhan. Mulai diterjemah bahasa Indonesia. Bersukacitalah menantikan Tuhan. Artinya Tuhan itu pasti datang. Berkat Tuhan itu pasti datang. Segala sesuatu yang kita inginkan dari Tuhan pasti itu akan datang menurut kehendak Tuhan. Termasuk do ajal ningoluta opate pasti datang. Cepat atau lambat, ale nona Peter mabiar hamu ate. Ai di boto Tuhan do mangalen nadinggan tu hita. Posrohata. Tugas yang paling penting di ngoluta bagaimana kita memuji memuliakan nama Tuhan. Idu nakiningan di ayati di dok puji hamu macak huba. Pak boto kamu mah akan jadi-jadian na. Edeo kamu mah puji-pujian tu jahuba. Marlo pulup ma Maria iya maho. Ale isinision. Aiti buldo parsitongan nami nabadia di Israel. Artinya kepastian dui. Tak puji Tuhan ini karena ada kebenaran akan kuasa, kebaikan, rencana, cita-cita dan apapun yang akan Tuhan berikan dalam hidup kita. Itu pasti. Tergantung buah hita. Di nalau maka porsiai. Doh mamulus di bagasan hasil tongan kita. Lau manggolum ima pasu-pasu ni debata. Ahana ta parsita-sita di ngoluta. Pasti gudang duyate di ngoluan. 1 tu 2020 tulu. Ale ingok ma. Anggo hasil tongan ni pasu-pasu ni debata. Takas dui. Adong ngate. Jala patar dui di ngoluta asal mahita di bagasan hasil tonga kita di nalau toktong mamuji debata dohot mamakke sude pasu-pasu ni debata di bagasan hadingganon jala ulu mahita ti toktong lahu mamilihun diri manang melayani Tuhan ai perdingkan bahasa doi bana na patut hobasatta di ngoluta siganupari ai ibana do naso masedi lau mangaleon aka pasu-pasuna tuhita ganom. Amin. Martangyang kita. Ali Tuhan di bata moliati gudang madi sobban rohanami Tuhan ala bui diajari hodo hami laho manumunumu ima di arimi ali Tuhan di pasu-pasumi di haroromi di tonga-tonga ni perdalang ulun nami ikontok tong di bagasan las ni roha ala las ni roha si tongdo nang aka basa-basa mi pasu-pasu mi do sakap do pikiran muna denggan di bagasan ngulu ni halak na porsea di ho ala ni ali Tuhan ho matok to mangalen todi las ni roha di hami lumobi di bagasan partikianon ali Tuhan di namangara di diri hami tok tong lahu mamuji pasaka pengguarmu ala huingot tami di haluaon napi nasahatmu
marhiti Yesus Kristus napatupa haluaon sian dosa hamati ini jupangan mahami di hangoluan na sadiring nililingna. Alani ali Tuhan nang dinalaho tok kami mangula ulan nami tujuluanon dohot dan dinalaho may mahon di harorom na padua halioni nang takas ulup-ulup nami ali Tuhan puji-pujian nami tuho pabuah hodo ali Tuhan pardingkan basa jalamual niya kapasu-pasu di tonga-tonga ni paranguluan nami. Tuhan di batama nami di bagasan tikon di hamulat rohan nami Tuhan di seluhur aka pandungan yomu do di pasu-pasum di ngolun nami alam ni ali Tuhan buanon nami tu adupamu sude akan nahusakapi hami di tonga-tonga ni perdalanan do ulang nami nang di tonga-tonga ni huriam mobil ali Tuhan di namardalan aka lasni roha di aka pesta Natal di huriam say homa toktong ali Tuhan na mangalehan lasni roha na tutu ali Tuhan jala pabua dada holan si panganot si numon na wala sok kami manang aka parabiton manang aka haulion na widamata alay naing matakas pabua lasni roha nami ala tungbal gasi tutudo nang asini roham basa-basam tu hami nasay toktong mangiring-iring di sudi akang ulun nami satu hari suguti alani say urupi mali Tuhan huriam di nalahot toktong ali Tuhan lau marpesta aka pesta Natal di bagasan bulanon kasongonya ali Tuhan buanon nami ali Tuhan dia ka rencana-rencana na mangula ali Tuhan di huriam ali Tuhan aka padidian nabadia dok malua na irreguler homa toktong ali Tuhan di nalau pajuluhon sude ulau ni di bagasan hadingganon asa tung takas sude nama dohoti di bagasani pabua hodo ali Tuhan na ikon nagabi ujahan di ngolu hapor siaon baik di natoras nang akanan yang malua Tuhan di bata lo sido buano nami di bagasan tiktion ali Tuhan di aka ruas ni huriam ali Tuhan nah di bagasan nama ulang tahun kelahiran dohot di pernikahan di keluarga nasida pasu-pasu mana sida ali Tuhan asa gabi toktong gabi rumah tangga nadinggan toktong nabui margugu mak kamuliate yang disalut dinggan di basam jala toktong dilihat kuali Tuhan akasi basa-basa di tonga-tonga ni keluarga akana suadung dope akaridang nali Tuhan say homa toktong ali Tuhan na mangukap burtian asa dilihat ko dali Tuhan aka hagabion akup ni aka hamoraon hasangapon na pinasaat oleh Tuhan tungulu ni hami jolma dang lupa hami oleh Tuhan mabuaton dia kadongan nami keluarga na barhabut ni roha oleh Tuhan ala di bagasan sadarion dialakmu oleh Tuhan sada ina na hina kolongan ni aka keluarga oleh Tuhan ima dinyonya si manuk kalik boru bitang Tuhan di bata hodo oleh Tuhan na punangulu ni hami jolma jala homa toktong oleh Tuhan dinalaho mangalun hagugun lumubi di tonga-tonga ni keluarga li Tuhan na tinadikon ni inanami asi maruham Tuhan unang tadikon nasida di Tuhan bagasap nama deli ana lehom matu nasida di Tuhan mahagugun nasiakui asa tarjalo nasida di Tuhan dia kasakap na dinggan na pinatupam di tonga-tonga ni ngulu ni hami jolma di Tuhan alani ali Tuhan pati rumah nang di perdalanan dinalaho mabuan ima bakeni inanami siang penang tuhu taci mangison ali Tuhan pada masih anak kabat-kabat lehom mali Tuhan nang tiur di sudi aka perdalanan ali Tuhan di bata muliate madi sobon rohanami ala takas ali Tuhan dia ka perdalani huriam ima akasi dabu-dabuan ima di tonga-tonga ni huriam alani ali Tuhan pasu-pasu masude ruas ni huram na pasahaton aka pilihan na Tuhan
dot hamuliation na baik ia li Tuhan di ganup minggu nang di aka punguan alania li Tuhan saya ho matoktong nama nabai ima rohan nami manada di basa-basami di natok-tok kami li Tuhan dang masya di hami pasaton na uli na dinggan aka pilihan nami tu adupanmu Tuhan di bata asi maroham saya ho matoktong rap dot hami mangula dia kaulah nami sigadupari li Tuhan dia akan amar sakap ali Tuhan di tonga-tonga ni akaruas ni huriam di nalau marhutai seda domu tu aka pesta Natal to baru saya horasi mali Tuhan di perdalanan di nalau manopot aka luat nanang sida poton nasida jala tok tong maripati ho di horasi ho nang di nalau mulak sian luat bonapa sugit nang mulak tu huta na di Cimanggison Tuhan di bata asi maroham nang dihami salutna saya pahipas mahami Tuhan pasu-pasu mahami li Tuhan padau mahami sanaka persahi itu asa sonang hari beribu kami Tuhan di bagasan asini roham mamulus numubi hami li Tuhan mangujungi di bagasan tawonon ali Tuhan asa bolas hami di bagasan lasni roha masuk tu tahun baru di tahun 2020 asima roham ali Tuhan satu tangamu ma pangidiwan tang yang nami di bagasan tikion mangasan guani Yesus Kristus martang yang hami tuhok amin di namare dehita di bagasan tikion los isomata pasat piliata tu pusat dohot pilihan ni amplop ta ima hobar naung di program poni huria ima amplop tu Natal umum mate di tong nanang mardalan di bagasan bulano mari demahita
Tatang yakuma pilihan na tapasahat di bagasan tikon martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silon dehon na dinggan dot nasa ulibasa na moliuti. Pasatami masya na leon mitu hami pilihan nami tuhong. Say jalo may gabi uwab na husus si jolom. Pasupasu may jala ramoti. Asa uparahasya kami pilihan nun pati bulon harajaon mo dito nga tongani huriam daw di porti biyon. Buhay marohan nami marik hiti-hiti tordim. Asal mutadah hami gurang silan dihon mitu hami. Asal mgirgiri hami andok mulyate tuhong. Mari hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadi amagwarmu. Say Roma harajawmu, say saud malomoni roham, di banua tongaon songo na di banua gijang. Lehum matuhami sadarion hangulua siapari. Say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongar mardosa tuhami. Unak kami tuh untuk pangujunan. Palua mahami siang pangagong. Bagasan dami jalo hamu pasu-pasu na siya Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batamabuhin na tuho jala asi marohanami daho. Di dopakon Tuhan di batamabuhin na tuho jala di pasaor horma damena tutodim. Amin. Amin.